Neudeungoe syara peue nyang geupeugah lé Mualem. Ulôn saboh geupeugah harab bak droeneuh. Na peureulée MoU nyoe rampông di bak tanyoe mandum, peue nyang ka meujanji lôn syik tanyoe? Na peureulée bit peumeunang Prabowo. Na dideungoe rakan meutuwah peue geupeugah Mualem? Na peureulée MoU nyoe rampông di Aceh, peumeunang Prabowo. Uroe nyoe gobnyan lagée Prabowo ka. Mualem-mualem uroe nyoe lagée Prabowo ka. Uroe kon peugah goe pengkhianat, nyang hana piléh PA pengkhianat, peunjajah kon bi Aceh. Peue-peue nyang takheun keu gob uroe kon mandum rhot ateueh droe. Geutanyoe uroe nyoe na peue takheun ateueh gob, rhot ateueh droe. Sabe-sabe lôn peuingat. Kiban cara peureulée, kiban cara geupeugah lé Mualem, peureulée MoU nyoe beurampông, beuseuleusai di Aceh, piléh Prabowo. Seudangkan uroe kon watée daurat militer, Prabowo nyang poh ureuëng Aceh. Komandan watée nyan Prabowo. Komandan Kopassus. Nyan ban. Kiban cara talakée MoU nyoe beurampông bak Prabowo? Ka mandum ka, cit ka sabe keunong peungeut tanyoe. Sabe-sabe lôn peugah lôn peuingatkan, pemilu-pemilu piléh gubernur, bupati, dewan di Aceh hana manfaat untuk Aceh, tabaikot keudeh. Cacok lom peureutôh wali, Hasan di Tiro kiban geupeugah, geuyue cok meurdehka, partai nyang taraba tanyoe. Wali nyang geuyue cok meurdehka. Supaya Aceh nyoe bék keunong peungeut. Partai nyang taraba tanyoe. Tapeugah lom partai Aceh nyan partai dari darah bangsa teuh. Lambang tok. Nyang beukeureuja dalam partai nyan pane na darah bangsa. Ka peukhianat dum, peue tayoe tapeugah lom nyoe ata nyang ka teujadi. Peue tayoe, hana yo beu yo lé nyang tapeugah awaknyan peukhianat. Fakta nyang teujadi nyang dikeureujakan untuk Aceh ka dikhianat. Uroe nyoe lôn peugah, ié ka jeuet keu leuhop. Uroe nyoe droe-droe teuh ka lagée gob. Beureukat dakheun keu gob. Nyoe kon ié mandum leuhop, nyoe kon droe teuh mandum gon. Uroe nyoe ié ka jeuet keu leuhop. Droe-droe teuh ka lagée gob. Kiban cara tapeugah nanggroe teuh lom. Dahai wali nanggroe watée nyan Hasan di Tiro, mantong na reukaman wali nanggroe watée nyan. Teunama ureuëng nyang meuseutia ngon Pancasila tapeugah laju, nyang keureuja-keureuja bak, nyang ka jibayeue lé peumeurintah hana seutia lé untuk Aceh. Hai pike lé untuk Aceh, teunama ureuëng nyang ka pajoh gaji bak peumeurintah geupeugah nyan. Ka teungku tinggi ngon Jawa nyan, nyan hana seutia lé untuk Aceh. Peue-peue nyang tapeugah teutab leubeh di ngon awaknyan. Nyang keu jeuet beuhati-hati that tapajoh gaji bak gob. Takot teuk peue nyang yue lieh lé awaknyan payah talieh. Punggong-punggong yue lieh, punggong payah talieh. Hana lagée gubernur nyan. Hai gobnyan panglima. Panglima tertinggi di Aceh. Yang disegani oleh Jakarta watée nyan. Tapi uroe nyoe ka geupajoh gaji bak peurintah, pangkat beubira ka geujok. Kan payah geudeungoe peue nyang jipeugah lé awaknyan. Peue yue lieh payah geulieh. Maka lagée nyoe naseb Aceh. Maka lagée nyoe naseb nanggroe geutanyoe syedara meutuwah. Hati-hati that tapajoh gaji bak gob. Takalon-kalon ilée, takaji-kaji ilée. Jeuet peue han. Apalagi tanyoe udeb nyoe ka taböh ulama. Tanyong bak ulama, bak ulama rayeuk. Ulama nyang beutôi-beutôi nyang ulama. Tatanyong bak ulama. Bék ulama nyang geukui lé peumeurintah. Bék ulama nyang pajoh gaji bak peumeurintah, bék. Ulama nyang beutôi-beutôi ulama. Tatanyong, peue jeuet takeureuja lagée nyan. Bék taböh ulama nyang beutôi-beutôi ulama. Keumeunang syedara, interupsi dari lôn.